Haino hai sangrong sal phungo khungsa bike tei khungni auto malkhung naharlalai thutai laimao sago dukhu mankha khorok sni. Patimung Bagma Hospital chomoni Sabrum Agartala lahar kotorni koktwma. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Gumoti hangkhor sakham nogo. Sangrong sal phungo Bagma chomoni amchaio kaisa kotor lahar patimung patikha khungsa bike tei khungni auto malkhung thutai laima bai sago dukhu mankha khorok sni. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sai mankha, Palatana tei Salgora amchaini simi khorok dok chakrajwk song auto malkhung bai Boisnob sebao thangwi tongmani koktwma. Abai joraono Bagma Hospital chomani amchaio phai sokpaikha hwnkhe tei khungsa auto malkhung tei bike phaiwi borokni malkhung bwskango thutai rw phaimani koktwma. A patimungono sago dukhu mankha khorok sni. Abohai patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo borokno twlangjakha Gumoti hangkhor sakham nogo. আমরা করিয়ামুড়া সেবা দিলাম। কয়জন? আমরা ছয়জন। আচ্ছা, অটো ড্রাইভার সহকারে সাতজন। হ্যাঁ। কি হয়েছিল? আমি কইতে পারতাম না, আমি তো বই রয়েছি, পড়ে গেছি গা, বাইকে না বাড়ি দিচ্ছে, আমরা সাইডেই আসলাম। বাড়ি দেওয়া ফেলাইছে, তাই নিয়ে কি জানি কই তারপর। তো ওই আপনারা কোন জায়গাতে যেতেছিলেন? আমি পালাটানা, নয়াঘাট, পালাটানা। আপনারা সবাই কোন জায়গার বাড়ি? একজনের বাড়ি শালগোড়া, তিনজনের বাড়ি শালগোড়া, আর তিনজন আইছি পালাটানা। তো সবাই মানে করিয়ামুড়া যাবেন সেবাতে? হ্যাঁ। অটো কোন জায়গাতে নিছেন? আমরা অটো আনছি পালাটানা থেকে। পালাটানা থেকে। সাতজন পেশেন্টকে ফায়ার সার্ভিস নিয়ে আসে বাগমা থেকে। তো এখন সবাইকে প্রাথমিক যা যা দেওয়ার সব দেওয়া হয়েছে। এদের মধ্যে দুইজন একদম সিরিয়াস। দুইজন নাম হচ্ছে দিলীপ দেবনাথ, 57 ইয়ার মেল, মাথাতে প্রচণ্ড আঘাত লেগেছে, তো একে জিবিতে রেফার করেছি। আরেকজন হচ্ছে স্বপন ধর, 60 ইয়ার্স মেল, ওনাকেও আমরা প্রাথমিক চিকিৎসা দিয়ে জিবিতে রেফার করেছি। Abo hai khe sago dukhu manjak khorok sni bisingo khoroknwini sak belai hamya wngma bai refer khlai rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang.